Pumanaw kan! Kat di ka nagpakpakita kanya kiti ka anuman! Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimek. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa ang nakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady Elle Productions para iti Lady Elle Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagkayam kan kadrama, ti surat ngayon tayo kanbiya kita, kat naggapoy ti pagkayam, akayat na ti pailingad, itinagan a Melissa, iti Tel Aviv, Israel. Ngam sakbay ngayon tayo tuloy abasahan ti surat ni Melissa, kayat kumanpaya kablaawan iti belated 12th year anniversary, kada Dennis Langkaman, iti Riyadh, Saudi Arabia. Kan iti kaingungot na ani Jofel Langkaman, iti Santiago City, Isabela. Sapay kuma, tagtultuloy ti bara ti pamatagyo iti tunggal maysa, bayat nga agbaybayag kayo kas agasawa. Bueno, papagayam, intay manituloy abasahan ti surat ni Melissa. Dear Lady Elle, naawisak mo ta nagsurat iti programa ma love letter, takayat ko nga ibinglay iti padas ko iti biyag, ajak tupulos malipatan. Nasapa ka na kiasawa, iso ajak nakalpas, iti panagkadal ko. Kat naadaan kami iti dua nga anak kini Bernard. Nupay narigat ti adda kabibiyag mi, naragsak kami kadagidi agundaway Lady Elle. Agingga adim madakkel dagiti anak mi, kat dumakkel mat adumakkel ti gastos mi. Bakit? Maturog tan. Anya pailat kukum diti salas aya. Nakaturog ang dagiti ubing. Adalam man terabi eh. Bernard, kayat ka kumaama kasarita lakay. Ha? Kasarsarita nakmat na, bakit? Kuang amin, kinasarita nak ti kabsat ko ija Israel. Kinunana at tulungan nak,
Nulaki tita kayat ko ti agaplay amapan ichay. Anya? Pampanunutak namin arumigat ti biyag tayo. Ta dumadakkelan dagiti anak ta. Manulatawanan ag kolehyon ti inaunata. Iso palubusan na ko mangarod nga agabrod, ha? Pasensya ka lang man, Melissa, ha? Di kay man lang maipaayan mo't itinapinta sa biyag kadagit anak ta. Anya ka kadi. Iso nga rod akayat katulungan. Agbinadang tamang pasaya at itibiyag tayo. Oh, apay anagulimag kamatan. No di nakpalubusan, jakon patuloyan ti panagaprod ko. Saan man, bakit? Sige nga, Rod. Palubusan ka. Basta agan-anad ka kanayon ni Jaiwan. Wan, di kagdanag. Agan nada ka kanayon para kada kayo kadagiti anak ta. No marigatan kay ti trabahom, agawid kan. Wan lakay, di kagdanag ko nakmat. Kan ko ti kabsat ko asan anarigat ti trabaho ijay. Iso nga awan nga rod ti rumbang apagdanagam, lakay. Nanang, saan ka nga madayo? Dito'y kalaangan, pangasim. Anak ko, Aping imin yung madayo ka pilaan, nanang. Awan ka na kay takiti rabi. sana bali anak ha? Adamot ni tatang yo akadwayo. Saan na kayo abaybayan? Saan ka di, Bernard? Wan anak ko. Umadayo ti inayong agtrabaho. Sana bali ta umawag to kanayon. Agan-anad ka iti adayom nanang ha. Wan anak ko. Tilaang kidawag. Agsingsingpet kayong agkabsat, wan. Un nanang, ikarik. Agsingsing petak akanayon. Uray siya, nanang. Agsingsing putak mat. Agyaman anak ko. Bernard, si kanti makaamu ka dagiti anak ta, ha? Wan, bakit? Di mo pa kadanagan dagit anak ta. Tasyak ti makaamu kadakwada. Agandan ka kanayon iti adayom. Anak ko. Arakupan nyo man nga rod ni nanang. Kaya't kayo nga arakupan iti nairot. Bakit? Anak ko. Anda agpailaang dito'y amangar arakop kada kayo. Ngamarik na akong tinalaos apan na kaikawa. Kan iliw ko kada kayo. Kumusta ti biyahe, ading ko? Ay, makabanog tinagatidog a biyahe manang. Amo ka na banog ka nagbiyahe. Iso nangalak iti day off ko itatap na maasikaso ka. Agyaman manang. Nakasaysaya at kakabsat. Taday tamo ti insuro dagiti naganak tayo kada tayo. Agtitinulong tayo. Tauray kasano ti rigat. Lumag-anday ta. Basta agbibinadang tayo. Manang. Ala, iyan na namon, ading ko. Inton bigat, mangrugikan iti trabaho. Nasingpet tinagbalin nga employer ko, Lady Elle.
Iso ajak unay na ikawa iti adayok. Ta pamilyan tinangibilangan da kanyak. Naglabas ti panawan a kaaddak dito Israel. Nadamag kung adda kan babae ni Bernard, ijay Pilipinas. Tiyak nga rod na mati at tagos, Lady Elle. Tadakkel ti panagtalag ko kan kuana. Nupay saan kami pa'y anak kalaysa. Ngam iti may saguntaway. Kat. Timat gayam ko tinagchat. Ladawan tinsed na. Ladawan ni Bernard. Ada babae asaksaklutan na. Ti awanan bain a lalaki. Puno gayam amin anay ng danon kanyak. Ayop a lalaki. Nagsakit manang. Ib-ibturak tinalaos nga iliw ko kadakwada. Bayat ti kaadak diti ada yung agtrab-trabaho. Para matla kadakwada. Kalpasan na. Liputan naklagayam. Ading ko, jak amo ti sawa. Masyanak unay kan ka. Ngam, ada kamot dito'y adayo. Patib karam ko matiriknam. Di ka pa idagal itinaamang. Nagsakit, manang. Kasla bumtak ti barukong ko. Gapoy itinaamuak. Sige, isangit mo na ang ading ko. Tapno lumag-an ti barukong mo. Manang. Napumpunon ti maleta am ading ko. Husto daytan. Ang mga no ma-overkilo dagiti luggage mo. Sayang laang no ipabati da. Wan manang, sayang. Santa makapagiddan ng bakasyon. Wen ta dito'y tayan ti pamilyak. Ta Israeli kat nga rod ti asawak. Pakumusta am tulaang ng datatang. Barang no makapagbakasyon kaming tumatlaang akadwak ti pamilyak. Wan manang, kailo da kamutan adag iti dadakkel ta. Alang arutin, agsagana kan, ta itulod da kan iti asawak iti airport.
Amo ka nasakit pa lang tinako mo kanyak ngaging gaita, Melissa. Pakawanan na kuman. Nabayagan na pinutad ko ti relasyon mi kan ni May. Si katay ayatag, Melissa. Nagsakit ti inaramid mo kanyak. Di mo pinanunot dagitin agado a sakripisyok iti adayo. Di mo amuno kasano ti kaadu ti luluwak a nagarubos. Tunggal maturugak iti rabii. Numalagлагip ko ti pananglipot mo kanya. Nagsakit, Bernard. Pakawanan na kuman, Melissa. Ikari. Agbalbaliw ako. Basta ikan na kumay ti gundaway ko amang ipakita iti panagbaliw ko. Si katay ayata. Ti ina dagiti anak ta. Katyak kapailan nung madadahil ti panagdanata. Sige. Gapuman laang kadagiti anak ta. Ikan ka iti gundaway mo amang ipakita iti panagbaliw mo. Agyaman ak Melissa. Agyaman ak unay. Nanang, kuma, saan ka nga madadayo? Tapno gapabay talata maturog. Sana bali anak. Basit lang nga na panawan, ag for good akon. Diya ko nagbayag ija boron. Ha? Agpaiso, nanang? Un anak ko. Basta agsingsingpat ka akanayon, wan? Oo, nanang. Kasing putak-putak ka na yun. Umayak man mat makiabay kada kayo dita pagidaan. Ala, umay kan anak ko. Umapal man ito inaunak ako nakat. Kasano? Kat ni Boyet lang mati kabaabay yun. Umay kan manang. Pagtingan ta niya rakupon ni nanang. O sige. Arakopon ka nanang ah. Nagmayatin pilit na arakupan dagi anak ko. Ay, ipatpatag kayo unay-unay, anak ko. Naragsak ka nalag-an tirik na ka nagsubli dito Israel, Lady Elle. Impagarup ko, no awanan ti parikot adumtang. Ngam kalpasan ti makatawan. Kinala at naktidtamag, manipod ijay Pilipinas. Tanatayon ti naudi nga anak ko. Gapo iti pan nakalmas na iti karayan. Kasla nagtupak ti langit kanya kiti napasamag, Lady Elle. Dagos nga rod ang nagpakadaak kadagiti amok. Tapno makitak ti buridek ko. Iti mauti agon daway. Boyet, anak ko. Apay anatay kamatahan, anak ko. Nakaragragsak tayo laang, hindi nagbakasyonak. Ita, nakalungon kamatan, anak ko. Nagsakit, anak ko. Agtrab-trabaho ak iti adayo. Ib-ib turag, tinalaos nga iliw ko kada kayo. Tapno maipayan kayo iti napintas amasakbayan.
Pinanawan na kami matan. Basit lang anus kat agporguda kun anak. Kat saan kayo napanawan? Apay nga imo na kamatahan. Anang panaw kada kami. Anak ko. Anak, ginanakan. Paganuan niya pa'y timapasamak kang ka. Tatang nagsakit. Kasla diyag kabalan ng lunan. Paawatak tirik naman ako. Lagi-lagi pa. Nga dapay maysa nga anak mo. Makasapol kang ka. Melissa, kasaunak ko ma. Manipod simmangpot ka. Di nakpulos kinasasao. Aging ganay tabo ng ni Boyet. No kasao ka. Maisublim ka di tibiyag ni Boyet. Melissa, Natay tiburida ko. Kapo iti pa ng baybay kan kwa. Melissa. Ada ka iti sidong ti babaim. Idinalmas ti anak ta. Babaero ka. Awan serbem nga ama. Inun-unampay ti bukod mo pagragsakan. Ngam timang bantay ka nagiti anak ta. Ha? Managing bubukod ka, Bernard. Kagurgura ka. Sige, Melissa. Ipabas mo di sakit tinaga mo kanyang. Nakasagana ka mga klon. Basta na itatimang palangka ni Teriknam. Anak, agsubli aki di Israel. Ngam kalpasan na maalag amin a benefits ko. Agawid akon, katya kon agsubli ijay. Sige, nanang. Orayat ti pa nagsublim. Tatang, da kayo la kumanti makaamoy ti anak ko ha. Bayat ti kaadak iti adayo. Sana bale, saan akon ngagbayag ijay. Wen, anak ko, saan may abay-bay ante apo ko?
Agyaman nagtatang. Diya kun maitalog ti anak ko kini Bernard. Amang ano agbabae manan. Kat itad na pa iti babae na ti kwarta nga ipawit ko para kini Lorin. Sapay ko maata ipaypaysunan ti kunan nga agbalbali, wen. Awan ti panagtalag ko kan kwa na tatang. Tinapatag kanya kita. Kat saan ang mabaybayan ti anak ko. Anak, agsingsingpet ka iti adayogwan. Wan nanang, ikarit. Tatang, nakaawag kayo, Mat? Anak, kaano ti panagawid mo? Inton umay alawas ko man ti flight ko. Ngam nakisarita dagiti amo nga agtali na edak pa lang kadakwada. Iti oray makabulan. Tapangururayan da iti mangsukat kanyak ang mga sikaso iti nada. Ay, anak ko. Nagsaya at da kanyak tatang. Iso apinatgak ti kid daw da. Sana bale, makabulan laang mat. Angam aguray kayo man. Adda ka di parikot tatang. Anak ko, adda na dagsen asakit ti anak mo. Anya? Manang, nakasarita ka mismo ti doktor ti anak ko. Kinuna na milagro laangan. Nagimbag pa ti anak ko. Anya nga ron ti planom ita. Tiyak nagawit adagos idinamok ti kasasad ti anak ko. Ta nagtrabaho akpay para iti pan nakapaagas na. Ngam awan mo't gaya man ti serbi ti pa nagtrab-trabaho. Iso nga gawid aklangan manang. Tapno makitag pa ya si Bibiyag ti anak ko. Sana bale. Pinabalunan dakdag iti amok iti dakkel agatan. Tapno inayon ko kano iti busbusak. Para iti pan nakapaagas ni Lorin. Kasi uuray da iti pan nagsublik kadakwada. Irikrik naan ka, ading ko. Iso, sige. Aramidam nga rudno anya ti rumbang, ading ko. Anak, adda akon. Adda ni nanang. Nagkutong kauna yun, anak ko. Inturog nan. Anak ko.
Arakupan ka, bayat ti panaturog mo, wan. Nakalaglag-anan ti anak ko. Naglagalaang ti panang bagkat. Kan panang saklot ko kan kuana. Anak ko, agpaimbag kawan. Di kagdanag. Mandayan ka. Bayat di pa nagpaimbag mo. Saan ka pang panawan? Asikasuan ka. Basta agimbag ka, anak ko. Anak, mangan kanwan, subuan ka. Jak kaya tantimangan sanang saanan asumrat di makan kanya. Anak ko. Anya ti kayat mo akanan, anak ko. Anak ko. Anak. Anak ko pangasim, lumaban ka. Anak ko. Anak ko. Lorin. Tatang. Sanang. Saan kayo na? Aga papa. Nanang. Pagka wala mo ni tatang. Anak ko. Anak. Nabayagan na napagawan ko ti amam. Tinapatag at agimbagan. Uwan, anak ko. Saan kami nagap-abag ang linalang mo? Basta paibag ka, Nuan. Nanang. Ingkarigatam. Ngayon na purusan. Tipingping ko. Kat pinunasam. Nagitilwak. Lorin, Anak! anak ko! Anak ko! Anak! Anak ko! Anak ko! Si Papalubos ako! Si Papalubos ako, anak ko! Basta saan ka, marigatan, anak ko! Mapankan! Tapusan ka! Marigatan! Ay, Diyos ko! Matungpal ko ma! Di pangayatang! Saan ka? Di pagayatang! Melissa, nagsalungay ngayon talak ta, iti saklot mo. Anak ko! Anak ko! Anak ko!
Sige, anak. Ginanakan. Tasan ka na makarik na. Iti sakit. Iti uray ka numan. Diyos ko. Yawat ko kan ka, di anak ko. Kadagyaman anak, iti panawan. Apa nang ipabulod mo kada kami. Parsuanak lang. Katawan ti karbangag. Amang question. Iti pagayatam. Tasika, tiat adama ka mo. Iti pagsayaatan mi. Apinarswa. Manon atawan tinapalabas manipod pimusay dagiti duang anak ko, Lady Elle. Ngam sa diwa pa'y lang ti amin itilagip ko, dagiti pasamak. Katyak lata malapdan di panagarubos dagiti luwak. Tunggal malagip ko tinapalabas. Kat nabuslon ti luluwak anagarubos. Bayat ti panangisursurat ko, dito'y padas ko. Takas la nagsubli amin itilagip ko dagiti napasama. Nagsubli nga ro diti Israel. Katimpakita mo't ni Bernard di pa nagbalbaliw na. Nag-abroad ijay Korea. Kat nagawidan ijay Pilipinas iti napan atawan. Or-orayan na nga ro ti sasangpat ko, Lady Elle. Aging galangan dito'y Lady Elle. Katagyaman ak iti anos mo anagornos. Kanangi drama dito'y padas ko. Tuy pagayam mo, Melissa. Iti Tel Aviv, Israel. Melissa, pagayam ko. Agyamanak iting ka panangibinglay, dito'y padas mo. Kinunam anabuslon ti luluam anagtadtad, bayat ti panangisursurat mo dito'y padas mo. Amom pagayam ko, nabuslon mo ti luluak anagtadtad, anangakam iti papel mo. Kan idi imbasak to'y surat mo. Nagsakit iti barukong tingka na pasaran. Ngam laglagi pa, pagayam ko. Pudno nga ubing dagiti anak mo asin mina. Kat makunak, at tagalangit at talaga dagiti anak mo. Takuna ni Apo Jesus, ako kwa dagiti ubing ti pagarian ti langit. Mabasa dayta iti Mateo kapitulo 10 ket 9, bersikulo 10 katupad. Isu aw husto ti kinunam, asaan arumbeng a kwestyonaran ti pagayatan ti namarswa. Tasaan tayo akabaulan agawatan wenno matukod ti kapanunutan na. Taparswa na tayo laeng.
No kasano ti kangato ti langit manipod iti daga? Kasta kangato ti panunot ti namaraswa, ama idilig kadagiti pinarsuana. Alakastan, Melissa, katagiyamanak iting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Kadagiti amin adumdumngag, maawis kayo amang ipatulod iti padasyo nga intay ibasa kani drama. Dito'y programa tayo. Love Letter. Iti email address loveletter143@yahoo.com. Musika kan sound effects JR. Isursurat ni Jovi Dupais kan iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady Elle Productions para iti Lady Elle Channel. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.